Эки хүннүң мендизи-биле, эргим көрүкчүлеривис! Бо хүн бистиң аалчыларывыс Тываның улустуң хөөмейжизи Чодураа Семис-ооловна Тумат база Тываның башкы колледжиниң ийиги курсунуң сургуулу Чадамба Лосал Робертович аалдап келген. Эки хүннүң амыр-мендизи-биле, эргим хүндүлүг чонувус! Бис болза Тыва үндезин культура төвүнүң чалалгазы-биле хөгжүм культуразының дугайында, хөгжүм культуразының, хөгжүм херекселдеринге, ыры-шоорга канчалдыр билигни дамчыдып чораанының дугайында бо чугааны кылыр дээштиң база мени чалаарга чөпшээрешкен кижи мен. Мен болзумза бодум ам 95 чылдан тура бо Кызылдың башкы колледжизинде ажылдап турар мен. Амгы үеде база бистиң башкы колледжизи база Тываның күрүне университединге хамааржып турар. Ооң иштинде база мен ам мында хөгжүм башкылавышаан, 95 чылдан тура студент сургуулдарның аас чогаал бөлүү, хөгжүмнүң аас чогаал бөлүү, «Дыңгылдай» деп бөлүктү тудуп турар мен. «Тыва кызы» деп бөлүктү ам чугаалавыска-даа ажырбас. Ынчап кээрге бо 25 чыл ишти башкылап келген ажылым түңнелинде чергелештир, ол ажылым-биле чергелештир болза, мындыг эртем талазы-биле бодумнуң шыдаар шаам-биле бо хөгжүмнү, тыва үндезин арганы шынап-ла бар чүве азы кандыг чүвел? Бистиң ам көшкүн өгбелеривис бурун шагдан тура байлак хөгжүм херекселинге, ыры-шоорунга билигни салгалдарынга дамчыдып чораанының дугайында чүүлдерни дилеп тып, ол талазы-биле ажылдар кылып келген мен. Бызаанчыга «Тыва үндезин арга-биле ойнап өөредири» деп методиктиг өөредилге ному болза амгы үеде парлалгага белеткеп турар. Бо 2019 чыл болгаш 20 чылда оон аңгыда бызаанчы ойнакчызының кыдыраажы, чадаган ойнакчызының кыдыраажы, дошпулуур ойнакчызының кыдыраажы деп шак ындыг бичии өөредиглиг номнарны база кылган бис. Ол болза ам бистиң бо башкы колледжизинде 2016 чылдан эгелеп «Немелде өөредилге чериниң башкылары» деп ындыг эртемге билиг чедип ап турар сургуулдарның оруун ажыдып, шак мындыг немелде өөредилге черинге башкылар хөгжүм талазы-биле тыва улустуң хөгжүм культуразынга хамаарыштыр эртем-билиглиг башкылар боорунга мындыг мергежилди 2019 чылда бир дугаар доозукчуларывыс база дооскан. Ол ажылдап келгештиң база ам көөрүвүске болза, бо Тывада игилге, бызаанчыга, чадаганга, дошпулуурга кандыг-даа арга-биле өөрениптер ындыг номнар чок болган. Ынчангаштың ам бистиң ам өөредилге чери федералдыг өөредилге чери болганда, негелделери дыка улуг, албан ындыг ном дептир албан турзун деп негээр. Ынчап кээрге ам бо 25 чыл иштинде ынчалдыр ажылдап келген арга-дуржулгамны алгаш көргеш, бо «Дыңгылдай» бөлүүнге-даа ажылдап келгеним, ында ам бөлгүм хевиринге ажылдап турган болган соонда, салым-чаяанныг оолдар, уруглар келгештиң, бо игилге, бо бызаанчыга, чадаганга дээштиң анаа мындыг кулаа-биле дыңнап өөренир. Ону ам мындыг ылаңгыя бөлгүмге келген уругларны ам нота-биле тайылбырлавас апаар, ынчангаштың бир дугаарында сагыш-сеткили-биле ынакшаан, чүрээ-биле сундуккан, угааны-биле сиңниккен ындыг аныяктарны өөредип турган болгаш. Ам «Тыва кызында»-даа база-ла улустуң хөгжүмнүң аас чогаалын чонга бараалгадып чоруур болгаштың, бо хөгжүм херекселдерин хөй аныяктарга канчалдыр тарадыр болза эки-л деп ындыг чүүлдерни боданып келгеш, бо номнарны база кылган болуп турар. Хөгжүм делегейинде болза, хөгжүмнү кижи хөгжүм школаларында болза нота таварыштыр өөренир. А тыва улустуң хөгжүм кижизидилгезиниң кандыг аргалары бар? Ону канчалдыр өөредип турган? Демги чугаалааным, бызаанчыга тыва үндезин арга-биле ойнап өөренири болгаш өөредири деп ындыг методиктиг парлалгаш үнүп турар бо номда болза, бо айтырыгны шуут ханызы-биле өөренип көрген мен. Бурун шагдан болза бистиң өгбелеривис шупту кижизидилге, силер ам деп ону база чырыдып бижип-ле турар-ла болгай силер, ындыг але. Шупту бар турган кижизидилге чашты, бичии чашты база кижизидип өстүрери өг-бүлеге болур ышкажыл. Ам ажыл-агыйны кылырындан эгелээш, сагыш-сеткилиниң каас-шиниинден эгелээш, кижизиг мөзү-шынарындан эгелээштиң, бо уран делегейиниң делгеминден эгелээш, хөгжүм-биле чүгленгенинден эгелээш, бо чүүлдү шуптузун өг-бүледе эрттирип турган бис, ындыг аа. Ол дээрге кандыг турганыл деп айтырыгны ам шуут ханызы-биле өөренип көрүп, ооң мурнунда үнген ном-дептерден-даа база номчуп, черле ындыг барымдааларны дилеп келген мен. Ынчап кээрге, бо чүүл болза дыка онзагай, солун болган меңээ бодумга. Чүге дээрге ам анаа ындыг бир номда мынча деп каан, бир номда мынча деп каан, бир чогаалда база шуут бүрүнү-биле шак бо мындыг байдалдың үлегерин база киирип каан дээн чижектиг. Ам ол талазы-биле ындыг эртем ажылдары база чок болуп турар. Ол ынчан ындыг болганындан меңээ кончуг солун болган. Бистиң ам советтиг үеде кээривиске, европейжи культураны бүрүн калбак чонга ынчап нептереткениниң түңнелинде ындыг хөгжүм херекселдеринге, тыва хөгжүм херекселдеринге ойнаары эвээжеп, өг-бүлеге бо хөгжүм херекселдериниң ролю, үлүг-хуузу эвээжей берген болуп турар. Ийе, харын ам бо хүнде бистерниң ам тыва хөгжүм сайзыраңгай бис, тыва хөөмей сайзыраңгай бис деп турар бис. Ам ынчап кээп турарывыстың кадында бүдүн республикада 30 ажыг салым-чаяанныг уругларга уран чүүл школалары бар, хөгжүм школалары бар. Оларның шуптузунда безин хөгжүмге, бо игилге, бызаанчыга өөредип турар. Калбаа-биле ол 33 школада чок болуп турар бис. Көңгүс эвээш болуп турар бис. Ынчангаштың анаа ниити школаларда бөлгүм деңнелинге база ынчалдыр ажылдап турар школалар база эвээш болуп турар. Кызылдың беш дугаар школазы, тос дугаар школазы ол-биле ханы ажылдап турар. Ийи дугаар школага бөлгүм турган. Ооң соонда бо кожууннарда база сөөлгү үеде бо «Сарадак» мөөрейин хөйү эрттирип турар апарганындан хөөмейге дептинип алгаш, тыва хөгжүм херекселдери база шору хөгжүй берген болуп турар. Ол «Сарадак» мөөрейин болза чыл санында эрттирип турар апарганының чылдагаанындан хөөмей башкылары республикада көвүдеп, ол хөөмей башкылары дээрге-ле хөөмейжи кижи игилди ойнавышаан, хөөмейлээр азы бызаанчыга бодунуң хөөмей-сыгыдын үдээр, дошпулуурга үдээр дээн чижектиг шак мындыг айтырыглар үнүп келгениниң чылдагаанындан аныяк өскенни бо игилче, бызаанчыже, дошпулуурже сонуургалын ынаар көрүндүрүп эгелээн болуп турар. Ам бистиң ам бурун шагда өгбелеривис канчаар чогум черле болуп турган чүвел бо дээштиң, ам шинчилеп шыдаар шаам-биле медээни, билигни дилеп кээримге, мындыг болган. Үлегер домакта база мынча дээр ышкаш бис, өттүнчек өөренир дээр бис але. А ол өттүнчек болуп турар бис аан. Өттүнүп өөренири эң кол болуп турар. Бистиң болза бурун шагдан бистиң өгбелеривисте ындыг тускай школа ындыг чүве турбаан, чижээлээрге ам бо Теодор Левин болгаш Валентина Юрьевна Сюцкейниң бижээни «Где горы и реки поют» деп орус дыл кырынче-даа очулдурган база бар. Англи дыл кырында кол үнген ному болза англи дыл кырында, бо үнген номда-даа бижип турары болза, тываларда ындыг школа турбаан болуп турар. Чижээлээрге ам дөө ол Орта Азияның Иран культуразында болза, ында база харын тускай ындыг система бар, башкы болгаш өөреникчи деп. Ындыг тургузуг бар болуп турар. Ынчап кээрге ам бистерде болза ындыг башкы, хөгжүм башкызы болгаш ол башкыдан өөренип келген өөреникчи деп чүве ындыг барымдаалар тыппаан мен. Ынчалза-даа бо башкы деп сөс анаа ниитизи-биле бо мындыг ниити билигни школа системазы эгелээнинден эгелээштиң, оон соонда бо шажын чүдүлге-биле башкы деп сөс келген болуп турар. Азы болза бурун шагдан тура бо мындыг шериг удуртулгазы-биле шеригниң бажы, башкызы дээн хевирлиг, бажы, баштаар дээн хевирлиг сөстерден ынчалдыр удуртунган, үндезилеттинген дөзүр бе деп бодап турар мен бодум бо билиим деңнели-биле. Ынчап кээрге ам хөгжүмнү канчалдыр дамчыдып турганын шинчилеп келгештиң, ам ол номнардан аңгыда бо улуг билдингир хөөмейжилеривистиң, хөгжүмчүлеривистиң допчу намдарларын ылаңгыя кол өөренип көрдүм. Ында болза ам Ульяна Очур-ооловнаның бижээни, Ховалыг Айгыл-оол Ким-ооловичиниң допчу намдарынга хамаарыштыр ном, Валентина Юрьевнаның бижээни, Коңгар-оол Борисовичиниң допчу намдарынга хамаарышкан ном. Оон соонда база ам янзы-бүрү конференцияларга үнүп турган эртем шинчилел ажылдары, статьялардан номчудум. Мында база ам демги Хомушку Идамчаптың бызаанчы ойнаар улуг өгбевис, хөгжүмнү ойнаардан аңгыда кылыр, бызаанчы эвес, ол ам чүгле шупту хөгжүм херекселдерин ойнаар, хомусту кылыр, хомусту ойнаар, хөөмей-сыгытты күүседир ындыг улуг өгбевис турган але. Ак-оол Кара-Салдың-даа ниити мындыг Мариата Маадыр-ооловнаның бижээн номнарындан алгаштың номчуп көрүп турарымга, черле бо улуг өгбелеривис болза колдуунда-ла шупту өг-бүлезинге ачазын, кырган-ачазын азы даайын ынчап хайгаарап көрүп тургаштың, чарашсынып тургаштың. Баштай ам кырган-ачазы азы дөө ол кожазында, ындыг-ла бис-ле тывалар база ам төрел эвес-даа болза, кожазы болза кырган-ачазы боор. Дөө ол кожазында кырган-эрейниң ойнап турарын халып, чай-хос аразында халып чеде бергеш, дыңнап тургаш, сонуургап көрүп тургаштың, оон соонда ам ону катаптап турар болуп турар. Хөөмейни-даа база ындыг болуп турар. Сонуургап көрүп алгаш, баштай бир дугаарында ынакшый бээр болуп турар. Ынакшыл чүрээнге оттуп кээр, сонуургал оттуп кээр. Оон соонда көрүп-көрүп аар. Оон соонда ам ол хөгжүмнүң аялгазы эът-ханынга сиңе бээрге, бо судалында соп турар апаарга, ам хөгжүм херекселин тудупкаштың, боду өттүнүп эгелээр. Өттүнүп эгелээнинден ам бо сиңирип алган ол аялга база ол хөгжүмге үнүп кээр болуп турар. Ынчангаштың алгаш көөрге болза, дыңнаар, бир дугаарда дыңнаар, харын ам ынакшыыры, сонуургаарындан аңгыда дыңнаар, көөр, өттүнер болуп турар. Ам ынчалза-даа бо үш чүүлге болза ам ынакшыыры, сонуургаары деп чүвени база албан киирип аар. Ийе, ынчап кээрге ам сонуургал чок болза, ийе, сонуургал чок болза, ынакшыл чок болза, өөренири албадал-биле шуут өөренир апаар. Ынчангаштың бо хөгжүмнү өөренип турар бичии кижиниң бодунга-даа берге боор, башкыга-даа берге боор деп чүвени ам бо башкы арга-дуржулгамдан база көргеш, мындыг байдалга келген болуп турар. Ам өгбелеривис канчалдыр өөренип турган дээрге, ам бис шупту билир бис, бөдей өгге өскен бис але, ындыг ам өг ишти дээрге ам чамдык өгбечи кижи болза бичии деп болур, ынчалза-даа аът болган улуг делегей. Ол дээрге ам бүдүн өртемчей-дир, ынчап кээрге өг иштинде шупту чүүл чоруп турар. Бистиң ам анаа бо ниитилел дээрге-ле өг-бүле-дир. Делегей дээрге-ле өг-бүле-дир, амыдырал дээрге өг-дүр бо, өг. Ниитилел база өг иштинде чоруп турар, өг, чүге дээрге өг-бүле. Кырган-ачазы, акызы, ачазы игилдээрин өг иштинге дыңнаар. Кырган-авазының, ачазының, акызының хомустаарын база өг иштинге дыңнаар. Хөөмейлээрин база өг иштинге дыңнаар болуп турар. Ам тоотпалаарын, чучуулаарын, ыры-шоорун ырлаарын ам өг иштинге эвес, өске черге-даа дыңнап болур, чижээлээрге ам мал-маганның аразынга кажаа иштинге-даа дыңнап болур, ажык-шөлге, шынаага, тайга-сынга-даа дыңнап болур ындыг. Ам хөгжүм херекселин шупту колдуунда-ла өг иштинге дыңнаар, ынакшыыр, сонуургаар, оон өттүнер, оон соонда ам боду ажылдаар болуп турар. Боду ам, боду ынчалдыр өттүнүпкештиң, ынчалдыр тып алгаш, оон улаштыр хөгжүдүп алгаш, өйге ап турар. Ам чогум чамдык ындыг билдингир хөгжүмчүлер, хөөмейжилерниң допчу намдарындан номчуп көрүп турарга, чамдыктары болза бо мээң башкым-дыр деп турар. Башкым деп сөс ол хөөмейжилерниң, хөгжүмчүлерниң допчу намдарында кирип кээр. Хөөмейни өөреткен башкым деп турар бо, азы игилди өөреткен башкым деп турар. Игилди ам эрткен 100 чылда ам арга чок шуут хамыкты кайгадып, делегейни дескиндир, каптагайга артып каар кылдыр шак ынчалдыр ойнап каан хөгжүмчүвүс болза ам өгбевис Ак-оол Кара-Сал. Бо Ак-оол Кара-Салдың болза ам арттырып каан өөреникчилери кымнарыл дээрге, мындыг болуп турар: ол хөгжүмчүден көрүп өөренген улустар база улаштыр бичии бар билиин улаштыр хөгжүдүп ап чоруй барган улустар база хөй болуп турар. Куулар Олег деп хөөмейживис, хөгжүмчүвүс чораан, ол база Ак-оол Кара-Салдан көрүп өөренген болуп турар. Оон соонда Леонид Ооржак деп база Барыын-Хемчик кожуундан хөөмейжи чораан, ол база аажок игилдээр улустарның санынга кирип турган. Ол база ындыг. Ам бистиң бо үевисче киир, бистиң-биле, бо үежилеривис-биле холбаалыг бо игилге, бо мындыг хөгжүм билиин чедип алган кижи болза ам бо Тываның улустуң хөөмейжизи Евгений Сарыглар, ол болза ам тускай бо мындыг тургустунган школага, республиканың уруглар школазынга, салым-чаяанныг уруглар школазы, Кенден-Биль аттыг школага өөренип кирип алгаштың, Ховалыг Айгыл-оол Ким-ооловичтен бо шак ынчалдыр өөренген болуп тур. Ону ам шуут мындыг башкызы, өөреникчизи деп шак ынчалдыр санап болур. Ол кижи болза ам башкым бо-дур деп турар. Ону ам канчаар өөреткен башкың деп айтырарга, кээрге база бо көрем, бо мындыг-дыр эвес бе дээштиң, ам бо мында игилден тудуп алгаштың ам ойнап көргүзер-дир ийин але. Ойнап көргүскештиң, чижээлээрге ам тыва улустуң аялга, ону маңаа ындыг орустап чугаалаар чүве болза, наигрыш дээр. Ам сөс чок аялга дээр бис болза. Сөс чок аялга чүгле бо игилге ойнаар аялга. Баа сарыг куштуң ыры. Деп, ону мынчап ойнап бээрзе, ойнап бээрге ам өөреникчи ам ону ам катаптаар дийин, көрүп алгаштың ам ону катаптаар. Көрүп, дыңнап, сонуургап алгаштың ону ам катаптаар. Бо студияда база аалчывыс болза Лас-оол, боду болза Куңгуртуг чурттуг. Бистиң колледжте база ам өске эш-өөрүнүң аразындан ылгалып турар чүвези, чугаазында боду тускай диалектилиг тыва дыл, оон соонда ам өске эштери болза бо мындыг төп кожууннардан, а бо кижи болза кыдыг бо Куңгуртугдан болгаштың арыг, бойдустуң үнү, хөй хоорай, суур ыыды чок, тайгаже чоок, тайганың бойдустуң үнүн дыңнап өскен кижи болуп турар. Ынчангаштың Анаа ынчалдыр бо хоорай чурттуг кижиниң азы кожуун төвүнге өскен кижиниң кулааның тыыжызы-биле бо Лас-оолдуң кулааның тыыжызын деңнээрге бир өске болуп турар. Бо кижиниң база чүнү иле тыртып аары, хөгжүмнү иле тыртып аары, бо кулаанга сиңирип аары дыка дүрген. Биске кээрде база ам ийи-ле ойнап билир келген силер бе, Лас-оол? О, бызаанча база ойнап билбес келген силер але. Ынчап кээрге чүгле көргүскештиң ойнап чаа дээш тутсуп бээрге ам ойнаптар. Оон бо өөреникчиден аңгыда харын ам ол кижиниң салым-чаяанындан база болур бе? Үзел-бодалының, тура-соруунуң быжыындан база болур бе? Сонуургалындан база болур бе дээрге, моон өске мооң база бо Лас-оол Робертовичиниң үежизи бар. Чөөн-Хемчик кожууннуң Теве-Хая суурдан, адын база Монгуш Сүлдем дээр. База ындыг, база бо колледжке келгештиң-не тыва хөгжүм херекселдери-биле таныжып, ойнап өөрени берген, база кулаа дыка тыыжы. Ол кижи ам дээрге бо Барыын кожуун дээрге ам Чадаана, Үргүлчү фестивальдар болуп турар. Үстүү-Хүрээ чыл санында болуп турар. Ол ам бо Монгуш Сүлдемни алгаштың, анаа ниитизи-биле алгаш көөрге, Чөөн-Хемчик кожуунда ындыг хөгжүм культуразы сайзыраңгай болуп турар. Ында игил хөөмей-сыгыт бо шуут эңдерик хөй үргүлчү болуп турар, чоннуң караанда көскү болуп турар. Ынчангаштың ол кижиниң кулаа база тыыжы болуру база чадап чок. Ынчангаш бо ийи аңгы, оон соонда Кара-Хөл чурттуг база бир өөреникчим бар. Ол кижиниң база аңнаар, тайга-таскыл кезип чоруур, база кулаа дыш, дыш болганындан тыыжы. Черле ам хөгжүмге сонуургалы база, сорулгазы база бар, ынчангаш бо мындыг оолдарны нота чокка өөредири болур чүве деп. Ам чаа ойнап берген «Баа сарыг куштуң ыры» деп аялганы ам кулаа-биле дыңнап, караа-биле көрүп, чүрээнден сонуургап тургаштың өөренип алган аялгазын ойнап бээр база ам. База көрүп болур бис. Ойнап көрүңер ам чаа. Сүрээде олурар хевирлиг. Мындыг чүве-дир ам бо, бистиң ам эрткен 100 чылда бо ниитизи-биле совет культураны чонга калбаа-биле ынчап делгереткениниң түңнелинде бистиң чонувус аразынга баяннаар кижилер көвүдеп кээн бис але. Гитара ойнаар кижилер көвүдеп келген бис. Мандолина ойнаар, балалайка ойнаар кижилер көвүдеп келген бис. Ам ол чүүлдерни анаа бөдүүн чон канчаар өөренип алган деп бодап турар силер? Нота-биле өөренмээн, база-ла ол үндезин арганың дөзүнүң быжыы, чон аразында ол сагыш-сеткилде турарындан. Баян дээрге ам ат болган нарын хөгжүм херекселче. Бо холу мында ажылдаар, бо холу мында ажылдаар, мынчаар тыртар, ырлаар. Оон ам мында нарын үделгелерлиг боор аан. А ону ам база тыва чон өөренип алган чей, нота-биле кым-даа өөретпээн. Бот-даа ыңгырыг композиторлар бистиң Тывада база эңдерик-ле болгай. Ынчангаштың бо арга кулаа-биле дыңнааш, хөгжүмнү өөренип аар арга дээрге ам бистиң эң кол үнелиг чүүлүвүс деп санаар болза эки. Мен бодаарымга, амгы үеде-даа ам эрткен 100 чыл харын ындыг-ла ыйнаан, дошпулуурнуң орнунга мандолина бажыңнарга астынып турар апарган ындыг эле. Улуг кырган-аваларывыс-даа чалгаа чазып, мандолиназын туткаштың дыңгырадыр ойнай бээр. Мандолина ам өткүт-ле ийин, харын ам дошпулуурга деңнээрге. Ооң соонда ам хөгжүм школалары ажыттынып эгелээрге, ам ажы-төлүн ынаар берип, болза шуут тускай эртемни чедип аар кылдыр ада-иелер болза ам өгге кижизидип турган хөгжүмге-даа, ажыл-ишке-даа, мөзү-бүдүжүн-даа өг-бүлеге кижизидип турган болза, ам школаларда бар апарган, школаларда бөлгүмнер база бар апарган. Ам эрткен чүс чылда, 80 чылда болза бир дугаар Маржымал Очурович Ондар болза Бора-Тайга суурга эң бир дугаар бичии оолдарның «Сарадак» деп ансамбльын кылган болуп турар. А ол башкы болза боду ам хөй чылдар иштинде школага уруглар-биле ажылдап келген болгаштың, чаш ажы-төлге бо билигни канчаар бээрин, черле боду ам база ындыг өг-бүле, көшкүн амыдыралды черле ам ол үеде өгбелери шупту билир турган болгаш, чаш кижиге хөөмейни канчаар өөредири, школачы кижи, назылыг кижиге хөөмейлевишаан бо хөгжүм херекселдерин база ойнап өөредип турган болуп турар. «Сарадак» деп бөлүк турган болуп турар. Ооң соонда база ам Чөөн-Хемчик кожуунга Константин Дамдын болза база бичии уругларга ансамбль ажыткан болуп турар, музыкальный школага, хөгжүм школазынга хөгжүм херекселин өөредип турган болуп турар. Ам анаа ынчалдыр ам ниитизи-биле бо мындыг алгаш көөрге, дем «Аңгыр-оолдуң тоожузу» деп чогаалывыс бар шээй. Степан Агбаанович Сарыг-оолдуң ол чогаалында шуут дыка ынак мен ол чогаалга, ону ам номчуп тургаш, эң сактып алган чүүлүм бо кажан бодум хөгжүмчү эвес тургаштың, школага тургаш-ла номчааш сактып алган чүүлүм болза, ында даай-авазының бажыңында хөгжүм долу өглүг даай-авам бар деп бижип турар эге бар ында болза. Авам төрели Оюнзак. Ийе, ону болза шуут сагыжымга артып калган. Ында ам болза ону номчуур болза дыка солун-дур ийин. Ам номчупкаштың, оон соонда ам бо шынап-ла кулак-биле дыңнаар, ам бо хөгжүмнү сүнезинниг сүлделиг кылдыр кылып алган-даа бижип турар ам. Шынап дизе ам бо мындыг чамдык улус меңээ чөпшээрежир боор, хөй кезии хөгжүмчүлерниң-даа хөй кезии чөпшээрежир боор. Хөгжүм шынап-ла игил-даа, бызаанчы-даа кылып каарга ам үннүг эдер. Ында ооң өгбелеривис ам игилге, бызаанчыга шуут чугааланып турар кылдыр ойнаптар деп бистиң эртемденивис база Валентина Юрьевна бодунуң номнарында бижип турар. Ам бо бистиң аравыста бо хүн ойнап турар хөгжүмчүлеривис-даа ындыг шынап-ла ойнай бээрге, кыс кижи ырлап турар ышкаш апаар-даа ышкаш аан. Ындыг хевирлиг. Азы болза дөө бызаанчыга ойнай бээрге ам, кижилер аттары дыңналы бээрге ам, кадайы база хүннээштиң ол хылын үзе тыртып турган деп ындыг төөгү база бар-ла болгай-ла. Ийе. Ам ол «Аңгыр-оолдуң тоожузунда» болза ам ол база ол бичии ындыг үне-кире ажылды кылып тургаштың-на, улуг даай-авазы ажылды кылып тургаштың-на, ол бичии уруглар ол игилди тудуп алгаш ойнай бээрге, дыңнап эскерип халып турар. Чай чок амыдырал, ажыл-амыдырал кылып турган үе үезинде бо хөгжүмнүг кижизидилге чоруп турар болуп турар. Хөгжүм эстетиктиг кижизидилгениң канчаар чоруп турары ол дириг чижек болуп турар, ол чогаалда ол «Авам төрели Оюнзак улус» деп ол эгеде мындыг бижээн болуп турар. Ында болза ам салааң чандыр базып канчап турар сен, уруг, дээштиң эгелээр. Ийе, ойнуурда-ла кулаан долгап канчап орар. Ийе, ол ону ам кончуг таптыг номчааштың, башкы улус база солун чүүлдү билип ап болур, ам хөгжүмчү кижи база сонуургап номчуур болза артык эвес болур. Ам оон өске бир бо игил дугайында дыка хөй тоолчургу чугаалардан аңгыда бо ойнап өөренир башкы, өөредиг деп чүүлдер база бир тоолчургу чугаада колдуу-биле илереттинген болуп турар. «Эдер куйлар» деп тоолчургу чугаа бар чоп. Эдер куйларже кирген улус чиде бээр, оон соонда үнмейн баар. Чаш оон улус коргар турган, чүге дээрге оон бүрүлбаазын янзы-бүрү үннер үнер турган деп турар. Бир аныяк оол болза ыяштап чорупкаш база ол чогунга Долу ужаска таварышкаш, хат-чуурганга таварышкаш база куй аксынга ол чаъс-чуурганны манап эрттирбевайн дээштиң, олурда база ам кончуг чараш үн дыңналы бээр ийин, куйнуң дөзүнден, ону ам сонуургап, черле боду хөөмейлээр, сыгыртыр кижи болгаштың, сонуургап чедер дээш көрүп турарга, куйнуң дөзүнде бир кижи аажок бир херексел ойнап орар болуп турар. Ол херекселди ойнап орарының чаражы-даа аажок болган, оон соонда ам чеде бергештиң: «О, бо херекселиңерниң чаражын але, мен черле хөөмейлээр, каргыраалаар чүве мен ийин, ойнап өөредип ап болур силер бе?» — деп турар. Ында болза. Ам ынчаарга: «Бо, ийе, че, маа ойна, оон чүгле эгидер сен че» дээш тутсуп бээр болуп турар. База ында база ам алгаш көөрге, көрүп алган болуп турар, аан, сонуургай берген болуп турар, көрүп алган болуп турар. Оон соонда бо хөгжүмнү маа ойна дээш ап бээрге, боду ап алгаштың ойнап турар болуп турар. Ону мынчаар ойна, мынчаар ойна дээш хол-будун айтып турбаан болуп турар, чүгле көрүп алган, көргүзүп берген, ап берген. Ол кижи болза көрүп алган, дыңнап алган, оон соонда хөгжүмнү холунга алган, ону ам сагыш-сеткилинден үндүр ойнаптар болуп турар. Ол хөгжүмнү ойнап алгаш, ап алгаштың ойнап, ойнап, демги кижиниң ойнап орган аялгаларын ам ойнап-ойнап, хөөмейлээр, каргыраалаарга аажок чараш, аянныг болгаш, элээн ойнап орар, ой дээш миннип кээрге, демги кижизи чок болган, аан, ап бейн дээш көрнүп кээрге, ол кижизи чок болган. Куй ишти дүмбей караңгы, ам үнүп кээрге, ам хүн дээрге чайтыңайнып турар болган, хат-чуурган-даа эрте берген болган. Ам чанар кижи болбас ийик мен, бо эженем, бо игилим-даа хол, игилим-даа дей, бо херексел-даа база холунда болуп турар ам. Херекселди бо чүү деп херексел деп чоок кижи база билбес болуп турар. Херексел-даа холунда, ам чыып алган ыяжынга халып чидер ыяжы-даа чок. Балдызын кызып-кызып тургаш дилээрге, дадарык демир чыдып турар. Чанар оруун арай деп тып алгаштың чанып кээрге, өглер көңгүс өске, ыт-куш, ол кижи аажок ээрген турар. Кижилер танывас, өске-өске кижилер өглерден үнүп келгеш, ол кижини уткуп, «Кым сен?» деп турар ындыг болган-дыр. Оон чааш ам ап кээрге, бо кижи болза кайгап: «Бо мээң өөм кайы, төрел-дөргүл, аал-аймак чонум кайы?» дээрге, кижилер билбес, танывас болуп тур. Чүгле эң өглерниң эң ыртында эрги шаандакы кара өгден ушпак ырган эне үнүп келгештиң болза чоокшулап кээш: «Ой, эжен, шаанда мен аныяк чоруур шаамда бо аалга ындыг кырган-авай чурттап чораан дээр чорду ийин» деп. Бүгү назынында ыяштааш, чанып келбейн барган өөнүң ээзин манап чораан дээр чорду ийин. Мээң ашаам дириг чүве, дүнениң-не меңээ хөөмейлеп сыгыртып бээр чүве, хөөмей-сыгыдын дыңнаар чүве, черле чанып кээр деп бүгү назынында өөнүң ээзин манап чораан дээр чүве ийин, элдеп чүве-дир але бо деп ынчап турган деп турар. Ол тоолчургу чугаа меңээ база ам башкы кижиге, шинчилекчи кижиге дыка солун, а хөгжүмчү кижи кылдыр база дыка солун болуп турар. Ол тоолчургу чугаа база. Тоолчургу чугааны алгаш көөрге, бо хөгжүм херекселин эгидер мен, эгидер мен деп тургаш, ол кижи болза эгидер чүүлүм-дүр бо, эгидер чүүлүм-дүр деп турда, ам эгил, эгил, артында хемчиг узуну база ам эгилдээр деп өг-биле адаар. Эгилдээри аажок оол болбас ийик бе бо деп чап чугаалаар болуп турар. Ындыг болуп турар ам. Ам бо тоолчургу чугаа меңээ хөгжүмчү кижиге, башкы кижиге чүзү солун болган дээрге, бо эгил ат болган ындыг бурун хөгжүм херексели ындыг чоннуң үзел-бодалында безин канчаар төрүттүнүп келгени дугайында тоолчургу чугаада безин ындыг нарын кылдыр кирген болуп турар. Бичии када ойнаптарга, каш кижи назын эрте берген болуп турар. Ону ойнап өөренири нарын хөгжүм херексели деп бо ол чоннуң үзел-бодалында көргүзүп турар болуп турар. Ынчангаштың мону сонуургап болур, ойнап болур хөгжүм херексели, өөренип ап болур деп турар. Ам ынчалза-даа бо хөгжүм херексел болза нарын, кижиниң бүдүн чуртталгазын эртер, чаңгыс кижи назынындан хөй үе кирер болуп турар деп турар. Ынчангаштың ам бо бистиң алдарлыг хөгжүмчү, хөөмейжи акывыс Кайгал-оол Ким-оолович бир катап солунга ийик бе азы бо телевидениеге, радиога болду бе, ужуражылгазын кончуг сонуургап дыңнаан мен. Игилди ам кайы хире өөренип алган мен деп бодаап турар силер, Ким-оолович, дээрге болза, ам-даа шинчилеп, өөренип көрүп турар мен деп. Мындыг харыы мындыг болуп турар. Ынчангаштың ам аныяк өскенге бо хөгжүм херекселин черле бүгү назынында өөренир хөгжүм херексели-дир деп шак мындыг айтырыгга доктаап кээр болуп турар. Өөренир деп чүүл ам кырган-чалыы-даа кижи өөренир, аныяк-даа кижи өөренир болуп турар. Бүгү назында-ла өөренир. Черле ниитизи-биле ам оон алгаш көөрге, бо бызаанчыга-даа, чадаганга-даа, дошкулуурга, хомуска-даа черле ам бүгү назында өөренир деп айтырыгга кээр болуп турар. Ол хөгжүм херексели кижиниң сагыш-сеткилиниң делегейин каастап чоруур, ону ындыг чонунга бараалгадыр херексели болганда, кижиниң сагыш-сеткили кайы хире делгем, ол хире делгем үннерлиг, ол хире делгем ындыг, кандыг дээр чүвел, хөгжүмчү кижиге болза хам үннерлиг, өске кижи, дыңнакчы кижиге болза аяннарлыг азы ындыг ойнактарга кижиниң сагыжынга чүү оттуп кээрин кижи боду билир аан. Ийе. Ийе, дыңнап турар кижиниң база бир аңгы болур, ойнап турар кижиниң база бир аңгы болур, чамдыкта чадавас, харын чаңгысты-даа бодап турар болуп чадавас. Ол аялга-биле. Ынчангаштың кижиниң сагыш-сеткили кайы хире делгем, ол хире көвейни көргүзүп шыдаар хөгжүм херекселдери деп мен бодум ынчаан-дыр билип чоруур кижи мен. Ам бо чүүл чүнү көргүзүп турарыл дээрге, тыва чоннуң сагыш-сеткилиниң байлаа ол хире делгем улуг турган. Ол хире делгем улуг байлакты биске өнчү кылдыр арттырып бээрге, бис бөгүн ону эдилеп, сайзырадып, тыва чоннуң келир үезинге ону арттырар ужурлуг салгал бистиң бо амгы үениң кижилеринде болуп турар. Ынчангаштың ол бо мындыг улуг ажылга силерниң киирип чоруур улуг хууңарга дыка өөрүп-түр бис, Ада Самзоновна. Дыка амыраар-дыр бис. Чүге дизе ону кижини чараш чүүлге өөредир кижилерниң саны эвээш боор деп мен ынчаан-дыр билип чоруур кижи мен. Оон ам чараш чүүлге өөренири берге, а ындыг элээн ындыг багай чүүлдерге сундугар болза, харын элээн аннаар, ийе, чиик. Амгы үеде база-ла шуут-ла нептереңгей. Ийе, ындыг, ынчангаштың кижиниң чараш чүүлге сундугуп, чараш чүүлдү сонуургап турар сеткилди деткип, ону ынчалдыр хоюглап тургузары база бир тускай мергежил, ол кижиниң, башкы кижиниң уран талантызы деп санаар мен. Ынчангаштың дыка солун ажылды кылып чоруур болгаштың, тарадып, нептередип чорууруңарга улуг өөрүүр-дүр бис, Чодураа Семис-ооловна. Ам биске бо бызаанчыны ойнап Ийе, бо Чадамба-ла Солуду айтырып көөрүс бе? Бо игилди өөрениринге берге болду бе, оглум, азы бызаанчыны өөрениринге берге болду? Кайызын өөрениринге берге болду? Бызаанчыны. Бызаанчыны өөренирге берге-дир де. Ийе. Ам игилге ам бир аялгадан ойнап бээр сен бе, кандыг-дыр ам база? Бо Чадамба-ла Сол эрткен күзүн игилди өөренип эгелээн сен-ле, оглум. Ийе. Ол база игилди ам эрткен күзүнден ойнап эгелээн, ам бо чоокта чаа өөренип алган аялгазын көрүп көрээлиңер че. Че. Чүү деп аялга ойнап бээр сен? «Чашпы-Хем». «Чашпы-Хем». Тыва улустуң ыры «Чашпы-Хем», чаа. Адыр, шыңган бир көргүзүптейн, көрчү. Ында бо демги үндезин арга-биле ойнап өөредири деп үнүп турар ажылда база мынчап турар бис. Тыва ырларны амгы үеде өөредирде ам бо эртемниг хөгжүмчүлер база мажор, минор деп чарып турар. Ам мен болзумза мынчап турар мен, бо ол арганы ажыглавышаан, ниитизи-биле шупту ажыглаар, башкылалга ажыглаар сөстер шупту тыва дыл кырынга турар ужурлуг деп турар бис. Ынчап кээрге ам хөгжүм дылында база позиция, аппликатура деп сөстер бар. А минор, мажор деп турар. А ону болза ам бис болза ам бо мажор дээр болза бо дийин бе, мындыг. Бо аялга. Бо аянга, мону ам, бо аянга ам дыка хөй ырлар ойнаар тыва, бис мону болза ам мен «Чашпы-Хем» аянынга салаалар базымнары деп турар бис. «Чашпы-Хемниң» болза ам база бо-ла, бо мында аразы чоок шээй. Ынчанганда өпей ыры аянынга дээрге мында салааларда бир өске базымнар бар апаар. Ооң соонда мында өскүстүң ыры аянынга дээрге ол ам шуут демги хөгжүм дылында болза минор болуп турар. Деп турар бис. Ооң соонда дем дыка солун чүүлдү чугаалавайн барган-дыр мен. Ол кончуг билдингир игилчи турган-даа болза, шуут бо ынчалдыр чанынга кожа олуртуп алгаштың, Кайгал-оол Ким-оолович-биле Евгений Сарыглар ышкаш ынчаар өөредип каан. Ак-оол Кара-Салдың ындыг кожа олуруп алгаштың өөредип турган бе деп айтырарга, база дыка сонуургап турар мен аан ону. База Куулар Олег кыдыындан туруп алгаштың көрүп-көрүп, ооң соонда бодунуң игилинге барып өттүнүп ойнап турган ирги бе деп база бодап турар мен. Оон мындыг байдал база бар чорду. Черле анаа мынчаар хөгжүмчүлер-биле, хөөмейжилер-биле чугаалажып кээрге, бир кижи ойнап орда аажок сонуургап, концерт бетинде, фестиваль, чүү-көже боор бетинде ам бир бызаанчылаар, кончуг бызаанчылаар хөөмейжи келгештиң, бызаанчызын ужуткаш, хөөннеп-хааннап олуруп эгелээр. Ол дээрге ам 80 чылдар эгези, 90 чылдар эгези, 80 чылдар төнчүзү ол тыва ансамбли тургустунуп турар үелерде бо ынча ойнап эгелээрге, аажок улустар көвүдеп, бо хөөмейжилер, хөгжүмчүлер көвүдеп, сонуургап эгелей бээрге, чаа-ла дээштиң, улуска база хөй көргүспес база болуп турар. Ийе. База турган ындыг байдал база бар болуп турар. Ам ол бичии када ойнай каапканын бир кулаа-дыжыг кижи, караа көскү кижи көрүп алгаш, өттүнчек кижи өттүнүп алгаш, улаштыр өөренип ашай баар болуп турар. Ам бо башкылар, ылаңгыя үениң башкыларында болза ам бо нота биле эвес, кулаа-биле сайзырадып, бүдүн ырны баштай ойнап бээр. Оон соонда ойнап бергештиң ам сөстер-биле-даа көжүп болур. Чижээлээрге ам: «Алдара, алдара чайлаар». Бия бо хензиг сөс каттыжыышкынында аялганы ам ойнаар апаар. Алдара чайлаар, аянчыктан. Оон ам улгадып эгелээр. Ам ону ойнапкаштың өөреникчиге тускуур азы бо башкы болза боду база хөгжүмнүг боор, өөреникчи база хөгжүмнүг боор. Оон соонда ам ону ойнаар болуп турар. Чаа, чаңгыс хөгжүмнүг болза ам башкызы ойнапкаштың өөреникчизинге тускуур, өөреникчизи ам улаштыр катаптаар болуп турар. Мынчаар ажыглап турар бис. Бызаанчыда база шак-ла ынчаар ажыглап турар бис ам. Ам чашпыгымны ойнап берже. Ынча салаан күйдү ажыглаң эле. Бо Лас-оол болза бо аялганы ам чаа ноябрь кажандан эгелеп ойнаан сен, оглум? Ноябрь ортан үези болза ам бир дистанционно чоруур, катап үнүп кээр чоокта чаа ойнап эгелээн аялгазы-дыр. Шуут бо игилге болза чаа ойнап эгелээн. Бызаанчыга чазын ойнап турган бис бо аялганы. Ам бо сургуулдарның база ам кол сорулгазы тыва хөгжүм херекселдерин хөй кезиин ойнап өөренип аар. Оон соонда ам бо херекселге ойнаарга, ойнаан аялга бо херекселге мынчалдыр ойнаар чүве-дир деп чүвени база медереп билир боор. Ылгалын база билир болзун дээштиң шак ынчалдыр база өөредип турар бис. Чаа, мында чүнү ойнаар бис? Мында база ам бызаанчы дээрге харын ам база Аксёновтуң-даа номунда, Максим Мунзук-Карагас Мунзуктарның ол бижээн «Тыва улустуң ырлары» деп-даа номунда колдуунда тыва хөгжүм херекселдерин эң бир дугаар ынчаар Аялгазын нотаже бижээштиң чонга арттырган номнар ол болуп турар. Аксеновтуң номунда кол болуп турар хөгжүм херекселдерин база ында кончуг таптыг, хөөнү, лады тургузуундан эгелээш сайгарып тургаштың ында киирген болуп турар. А Аксеновтуң номунда оон ыңай чүүл болза, бо өскүс-кас, бо ийиги ойнаар аялга, хөгжүмнүг чогаалдарны база, улусчу хөгжүмнүг чогаалдарны бижээн болуп турар, нотазын киирип каан болуп турар. Оон соонда база ам Аксеновтуң номунда бызаанчыга үделгелиг ырлар дыка хөй болуп турар. Ырының бодунуң нотазын бижээш, үдеп турар бызаанчының аялгазын база нотазын шуптузун бижип каан болуп турар. Ам бо тыва театрның төөгүзүнден алгаш көөрге, 34 чылда бижиттинген пластинканың, чеди пластинканың ол бижидилгелерниң төөгүзүн алгаш көөрге, база бызаанчы болза база эң нептериңгей хөгжүм херексели болуп турар. Ам чаа бо мээң өөреникчим чугаалады, Лазол силерге чугаалады. Бо ийи хөгжүмге ойнап өөренирге, бо хөгжүм бо кижиге берге болуп турар аан. А эрткен 100 чылда база эң билдингир хөгжүмчүлер ам мында амгы үениң хөөмейжилер, хөгжүмчүлер база ам чоокта чаа бир болган концертке мынчап турду: дөрт бызаанчы үнүп кээрге, чарлакчызы ам, концерттиң чарлакчызы чарлап турар: «Бо төөгүде бир дугаар дөрт бызаанчы ойнап турар» деп турар. Чок, ындыг эвес, төөгүде бызаанчыга хөй ойнаар, хөй дөрт-беш бызаанчы ойнаарын, игилдерниң-даа хөй ойнаарын эрткен 100 чылда өгбелеривис кылып каапкан-дыр. Ынчап кээрге, Оюн Лагба деп кижи бар, ажылдап чораан, театрга ажылдап чораан. Оон соонда Александр Лаптаң, Моңгал-Бий дээн чектиг, оон соонда Такпай, Максим Такпай, улуг өгбелеривис база бо ойнап чораан болуп турар. Максим Монгушович Мунзук-биле Кара-Кыс Намзатовнаның ол күүседирген «Тыва улустуң ырлары» деп номунда Ходушпай деп бызаанчыга тускай ойнаар аялга деп бижип каан болуп турар. Ында болза ам бижээни болза, бир кижи сактып ойнап каанындан Максим Монгушович дыңнааштың, нотаже кииргижип каан. Ол сактып ойнаан кижиниң чугаазында база мынча деп турар. Нотаже бижип-даа турар кижи Оюн Межегей, Межегей уктуг Максим Монгушович ындыг аа. Ынчап кээрге, бо ол нота, аялганы ойнап берген кижи база Оюн кижи болуп турар. Ол кижи база мынчап чугаалап турар. Че, бо бистиң база ам 21 чүс чыл эвес-ле, эрткен 100 чылдың үезинде 50 чылдарда бижип турганы болза, сактыышкыны-биле бижип турары болза, 19-ку чүс чылдың төнчүзүнде Межегейге лама, бай дүжүметтерге ойнап берип турган ындыг хөгжүмчү чораан, Оюн Ходушпай деп кижиниң хөгжүмчүлерге ойнап берип турган аялга, дүжүметтерге ойнап берип турган аялгазын сактып ойнап каан болуп турар. Ынчангаштың ам Ходушпай деп аялганы ойнап берзин, оглум. Бо дээрге ам хөгжүмнүг чогаал-дыр. Мында ам сөс чок, ону ам анаа аялга кылдыр ойнаар, мында дем баа сарыг куштуң ыры дээн ышкаш кылдыр. Ам бо улустуң ырларында база дем сөстер-биле көжүп ойнап болур деп чугаалап турдум але. Ам бо мындыг аялгаларда ам башкызындан шуут көөр, дыңнаар, аялганы баштай сиңирип аар, сактып аар, оон соонда ону өттүндүр ойнаар. Ам анаа бо мындыг анаа педагогикада, башкылаашкында бо улуг эртемденнеривистиң, улуг башкыларның бижип каан ажылдарында-даа алгаш көөрге, хөгжүмнүг кижизидилге дээрге Ында янзы-бүрү методтарны, аргаларны ажыглап турар болуп турар. Чугаа болгаш дыңнаары. Дыңнаары дээш база бар болуп турар. Ол чүүл кол болуп турар, ол методтардан. Каракка көргүзери. Каракка көргүзери, ийе, ол бо ол ындыг аргалар болуп турар. Бистиң өгбелеривис база шак-ла ынчаар ажыглап чораан болуп турар. Ам ол ниити улуг бүдүн делегейниң хүлээп алган педагогиказында бо ындыг аргалар бар чей. Кандыг-даа чүүлдү тайылбырлаарда шак ынчалдыр тайылбырлап тургаш, көргүзүп тургаштың, кулаа-биле дыңнап тургаш, шиңгээдип аар кылдыр тайылбырлаар болуп турар. Ам бистер болза хөгжүмнү база шак-ла ынчалдыр. Ам бо ажылды шинчилеп көргештиң, ам ажыы-биле чугаалаарга, мындыг дийин бис. Тыва чонда ам кажан бо игилди санчыны мен ам бо бир дугаар доозукчузу-дур мен тыва хөгжүм салбырының. Татьяна Туматовнаның ажытканы хөгжүм салбыры келир чылын 30 чыл боор. 30 чыл иштинде бо профессионал оркестр деп чүүл база 30 чыл иштинде туруп турар болуп турар. Ооң тургустунганындан эгелээштиң болза, черле ана бо орус хөгжүмнү-даа, домра, балалайканы-даа ойнап өөренгенден эгелээштиң, тыва хөгжүм херекселдеринге кижизидилгени ниитилел арай кыдыра көрүп турар болуп турар. Нота чокка канчап өөредир чүвел дээн хевирлиг ынчап турар болуп турар. А нота чокка өөредип чораан бүдүн чүс-чүс чылдар иштинде өгбелер чурттап чораан. Нота чокка өөренип алган бо делегейни эжелеп чурттап чоруур хөгжүмчүлеривис, хөөмейжилеривис бар шей. Кайгал-оол Ким-оолович бар-дыр. Геннадий Хайдыпович Тумат чораан-дыр. Коңгар-оол Борисович база чораан-дыр. Ынчап кээрге, бо башкылал ажылынга бо үндезин тыва арга кулаа-биле шиңгээдип аарын, тыва аянны чүрээнге, бо сагыш-сеткилинге шиңгээдип аарын болза кол кылдыр көөр болза эки деп бодаар чордум мен бодап турарымга. Бо үндезин тыва арга-биле бызаанчыга ойнап өөредири деп ажылды эгелеп бижип эгелээримге, удурланып турар улустар база хөй турган, колдуу башкы-ушкулар база хүлээп албас ындыг болуп турган. Бистиң өөренип турар үевисте база бо Игорь Михайлович, Андрей Алдын-оолович суглар база ынчан база өөренип турган. База кулаа-дыыжы оолдар чедип келгештиң, ам нота-биле өөренирге, нотаны база номчуп турар, дөмей-ле дөмей кулаа-биле тыртып өөренип турар болуп турган. Ынчан база. Ынчан ам башкылар оолдарны ам мында уругларны-даа ынча дээр, слухачтап турба дээр. Кулааң-биле ойнап туруп бербе дээр. Ам нотада бижип кааны дээрге мында айтып каан боор, анда ыыткыр ойнаар, мында узун тут, мында ындыг дээн чик. Оон өскээр кайнаар-даа чайгылып болбас, бо мындыг боду бичии өскерлиишкиннерни кылып болур, характеринге азы ырының аажы-чаңынга дээн чик. Ам бо ам чаа ойнаан аялганы ам бо чаа-ла чыл четпейн ойнап турар оол-дур бе ам, ам-даа хөгжүдер үнүң күжү ам-даа кээр. Бызаанчы база ийи-даа, бызаанчы-даа, кайызы-даа дыка нарын хөгжүм херекселдери-дир аа. Хөй катап ойнаандан демги-ле катап тоолчургу чугаада дег. Хөй ойнаандан чараш аялга үнер. Кайы хире өөренип турар кижи кайы хире үени ол хөгжүмге боду үлеп берип, чарып берип турарындан хамааржыр. Ам демги силерниң чугаалап турганыңар ышкаш ол кижиниң сеткилинге дээй бээри, сээң ойнааның дыңнааш кижилер ыглай бээри, кажан чедип бээрин көрүкчү деп чүүл ам бо бистиң үеде ам ниитилелде амыдыралывыста бар турган шей. Ол чокта хоржок аан. Хөгжүмчү кижи анаа чурттап болбас болуп турар. Ооң мурнунда өгбелеривис база анаа-ла хөгжүмүн ойнап, хомузун хойлап алгаш, хоюн кадарып, хомузун ойнап чоруур турган. Күзүн-чазын ойнава, хөй ойнава деп хоруур турган-даа болза, хомузун тудуп алгаш ойнап чоруур, сайзанактаашаан хомузун ойнап чоруур турган. Дошпулуурун өөнге олуруп алгаш, шоорун аңнап чорааш ойнаар, ойнап турар турган чей. Оон ам чер, оран-чурт ээзинге, бодунуң сагыш-сеткилинге ойнап турган болуп турар аан. Шаанда база. Колдуунда ындыг болуп турар. Ам бо үеде бис болза ам үе өскерилген, амыдыралдың агымы база бир аңгы апарган. Хөгжүмчү кижи дээрге кым чүл ол? Анаа чаңгыс бодунуң сагыш-сеткилинге азы бо оран-таңды ээлеринге ойнап чорууру эвээш болуп турар аан, хөгжүмчү кижиге ам бо хүнде. Хөгжүмчү кижиге көрүкчү херек болуп турар. Дыңнакчы. А көрүкчү, дыңнакчы херек, көрүкчүнүң, дыңнакчының бо сагыш-сеткилиниң хылынга дээптер ойнаары дээрге ам хөй ажылдаары, дем ол катап-ла ол тоолчургу чугаага эглип апаар. Хөй ажылдаар хөгжүм херекселдиг ийин бо деп өгбелеривис чугаалап турган чүве. Ниитизи-биле бо хөгжүм кижизидилгезинче, хөгжүм кижизидилгезиниң тургузуунче азы орустаарга болза системазынче Тываның аан, тыва чоннуң, тыва хөгжүмнү хөөмей-сыгытты киирер болзувусса эки. Тыва хүреште болза канчап турар бис? Тыва хүреш садик бүрүзүнге турар деп турар бис, ындыг-дыр бе? А хөөмей биле тыва хөгжүм база садик бүрүзүнге турар болза эки аан. Хөгжүмнү ында өөредип турар-ла ол-ла 15-20 минут. Ооң иштинде база ындыг хөгжүмнү таныштырып көрүп билип турар болза эки аан, бичии чажындан тура. А моон өске аргавыс чок шей. Өг-бүлелер, кижи бүрүзү ажыл-хожулдуг, ада-иези ажыл-хожулдуг, ада-иези хөгжүм сонуургавас болза, уруг сонуургавас апаар аан. Чаштарывыска ындыг байдал кызыдап кел-ле чыдар болуп турар аан. Бо чараш хөгжүмнеривисти билип аарының аргазы эвээжеп турар болуп турар аан. Ам садик ындыг-дыр бе? Ында ам хөгжүм кичээлинден аңгыда кайда болурул? Тыва дыл кичээлдерин албан кылдыр кылып каан бис. Тыва дыл кичээлдеринде хөгжүм херекселдериниң дугайында ырларны чүге ырлап болбазыл? Азы өөренип болур ындыг аа. Оон алгаш көөрге, бо күш-судал быжыктырар кичээливис бар ол, физкультура дээр. Аңаа ам «Хүн-Бүртү» бөлүүнүң азы болза «Тыва» ансамбльдиң записин салып алгаш, сула шимчээшкиннерни чүге кылып болбазыл дээн ышкажыл. Ындыг-дыр бе? Ам анаа школада алгаш кээривиске, ам ооң мурнунда Танов башкы элээн ажылдарны кылып бар чыткан болуп турар, школага, хөгжүм, тыва школага программаны кылып турган болуп турар, 4 класстан 7 класска чедир, 1 класстан 7 класска чедир дээн чүве. Ол программаларда база ам чаартып кылыр үелер келген болуп турар. Ам бо чаа агымнар-биле, чаа ниитилелдиң чаа өскерилгези-биле ол программага хөөмей-сыгытты шуут албаны-биле сонуургадып, ында болза делегейде билдингир хөөмейжилеривистиң таныштырып база киирер болза эки. Оон аңгыда ында тыва хөгжүм херекселдерин таныштырар албан турар болза эки, ол программада ам чок чүүлдер бар программаны кылыр болза эки болуп турар. Ынчангаштың ам кажан бо бистер бо чаштарга ындыг байдалды тургузуп бээр улустар бис, улуг улус болуп турар бис. Дем чаа силер ам чугааладыңар, делегейде янзы-бүрү аргалар бар деп. Бо үндезин Тывага, Азия чоннарының өске чоннарында база солун бар болуп турар. 2017 чылда албан-биле 10 чыл ишти боданып кээн бодалымны чедип алган мен. Ол чыл дээрге Японияда Сузукиниң методиказы деп методика бар болуп турар. Сузуки деп хөгжүмчү кижи болза, ында скрипкага, виолончельге, фортепианога бичии уругларны 2 харлыындан тура өөредир кылдыр. База хөгжүмнү кулаа-биле дыңнап, хөгжүмнү бо ие дылы ышкаш аңаа чурттап, ооң иштинге чурттап, ону дыңнап тургаш өөредир кылдыр. Ындыг улуг ажылды кылган хөгжүмчү болуп турар. Ам ол Сузукиниң аргазы бүдүн делегейде эң билдингир аргаларның бирээзи болуп турар бо хүннерде. Ооң аргазы-биле ажылдап турар хөгжүм, бичии уругларның хөгжүм-эстетиктиг кижизидилге төптери бүдүн делегейде хөй. Ында болза ам үнүп келгештиң, 1000 хире бичии уруг скрипкага ойнай бээр, оолдар, уруглар. Ам 1000 хире бичии уругну ода өппес аан. Ында ойнап турар аан. Ам ооң соонда ам ол 17 чылда чеде бергештиң, ол Сузукиниң төвүнге чеде бергештиң, көөрүмге болза таныжып, бир башкының, Токиода ажылдап турар башкының, ол методикада ажылдап турар башкының школазынга барып, бүдүн хүннү аңаа чардым. Өөреникчилер-биле ажылдап турарын көрдүм. Ооң соонда база ам төрел аймак чонувус казахтарда база, кыргыстарда база, бо бүдүн Азия чоннарында, көшкүн чоннарда ындыг арга бар, кулаа-биле дыңнап өөренир. Оон казахтар база тускай ол аргазын база аажок ажыглап, демги-ле бистиң четпес чүүлүвүс деп чугаалап орар чүүлүнде улустар база школада ажылдап эгелээн болуп турар. Ниити школада. Анаа ниити школада хөгжүм кичээлинде. Хөгжүм кичээлинде уруглар чедип кээрге, 20 уруг чедип кээрге, 20 домбыраны берип каар. Бистиң база ам дошкулуур ышкаш хөгжүмү дийин, улустуң. Ийе. Хылдыг хөгжүмүн уругларда бар. Хөгжүм ол кичээлдээр кичээли өг ышкаш бо боттарының-биле ындыг үндезин байдалга кирип келгеш, хөгжүмнү өөренир болуп турар. База аңаа база 2016 чылда бо Дыңылдай бөлүү-биле Валентина Юрьевна-биле кады хаара баргаш, Алматыда ажылдап турар ол Райымбергеновтар деп ол эртемден уругларның, ол программаның авторлары-биле таныжар аас-кежиктиг болган бис. Аңаа барып, ол уругларны канчаар өөредип турарын база көрдүм. Шынап-ла магадапканым, бистиң Тывага ындыг болган болза, дошпулуурну хөгжүм кичээлин эрттирер кылдыр турган болза деп сагыжымда ынчап бодаап, анда ындыг ол күзел ам бүдери берге чүве-дир деп бодап келдим. Ам бо 16 чылдан бээр ам бо 20 чыл болду берди. Ынчап келгештиң ам дем чугааладыңар, олурарын шыдамыын кижизидер болуп турар. Ам чаа чугаалап органым ышкаштың, бичии уругларга ону сонуургап көөр арга эвээш болуп турар шей. Хөгжүм школазынга уруумну бызаанчыга өөредир мен ол-дур дээш чеде бээрге, Надя Рушева аттыг хөгжүм школазында бызаанчы клазы чок шей. Азы Чадаананың хөгжүм школазынга чедирерге, бызаанчы сонуургай берген дийин, мээң уруум бызаанчыны өөредип туруңарам, башкыларым дээш чеде бээрге, бызаанчы өөредип турар башкы чок шей. Ийе. Игил база бызаанчы база бүдүн республикада эвээш болуп турар аан, хөгжүм школаларында. Ону ам канчалдыр көрүп болур чүвел дээштиң, 2014 чылда бо бодалымны база Алий Күжүгет-биле үлешкен мен. Көргер даан, бо мындыг игилде ойнаскаар улустар хөй боор чүве-дир ийин, канчаар арганы тыптар болза эки чүвел, канчаар сайтка кылыр болза эки чүвел азы канчаар кылыр болза эки чүвел дээштиң айтырарымга, сүмележиримге, ол Алий ынча дээн: «Контактыга аңгы страницадан кылып-даа алыңар че арындан» деп. Ынчан аңаа «Игил-эгил» деп арны ашкан бис. Ында болза ам тос видео кичээлдерни ол анаа ындыг 2-3 хүн иштинде саазынга планны кылгаштың болза, ынчаптар болза кандыг-дыр дээш, ында киирген бис. Ам оон алгаштың ол арны ам бо хүнде болза 1300 ажыг бижиздикчи бар. Ында ам хөгжүм школазында игилде өөренип турар, ынчалза-даа европейский тема-биле өөренип турар. А сеткилинде болза тыва аян-биле өөренип алыксап турар уруглар база бо игил арнын көргештиң өөренип алып турар. Ында болза Мага-оол Кара-Сал дээрге кымыл, ол кижиниң дугайында төөгүзү, игилге ойнаан аялгалары шупту ында киирип, кожуп, ийдеңнерни кожуп турар кылдыр болуп турар бис. Ам бо чоокта чаа бо «Тыва бызаанчы» деп арнны база ажыттывыс ам, аңаа база Кодушпайның аялгазын бижиткеш киирген бис. Оон соонда ам-даа Идамчап Хомушкунуң чуруун салып, ам-даа ажылдаар чүве ийин. Харык-бурук чок, ындыг бир игил бызаанчыны база чаш уруунга садып бербес апаар. Ол ындыг айтырыг дыка берге турган дийин харын башкыларга. Дыка улуг бо чоокта чаа Татьяна Туматовнаның адынга тураскааткан мөөрей эрттирип турда, Сарадакта-даа көрүп кээрге, бо игилдери, дошпулуурлары, бызаанчылары дыка улуг боор аан. Ам бичии уруу шуут, бичии оол боду арга чок бичии, игили чүдек улуг. Ам бистиң бурун шагдан өгбелеривис бо аадыжының иштинге өй-чөнүн тудуп ойнап чораан. Ол хемчээ оон ыравас турар. Ийе, ол бистиң ам тускай шуут ындыг албан бо хире боор турар ужурлуг деп чүве чок аан. Бир кулаш, карыш дем ол ажылымда база мында бижип турар мен. Чаңгыс бо мында база ам бо мында көргер даан бо. Бо мынчаар бо мугур сөөм иштинде ойнап турар кижи-дир бо. Ам оон мугур сөөмнү алгаш ойнап кээрге, хөгжүм талазы-биле алгаш көөрге, бир октава болуп турар. Оон бир карышты алгаш көрүптериңерге, ам Ында бир октава чартык иштинде болуп турар. Ында мигилде-даа, бызаанчыда-даа шак ынчалдыр. Бо бир тон дээрге ам бир илиг дээн чергелиг. Ам ону ам бичии уруу мынчаар адыжынга сыңар ужурлуг. Бо кижиниң база ам сыңар, бодунуң дурт-сынынга-даа эптиг, хөгжүм херекселди бо-даа ажырбас. Ам бо башкылаштың талазы-биле ам анаа черле ынчалдыр улустар база игилдери нарын, ам уруглар база ойнавас деп база мынчап турган бис. Оркестрде-даа ам игилде оскан уругну ам бызаанчыга олуртуп каар, ам игилде ойнавас дээр. Ындыг чүүлдер ам бар аан. Ам оон алгаш мен албадаваанымда, канчанмаанымда-даа мээң кады төрээн улуг акымның оглунуң уруу бичии 4 харлыг, чаа-ла 5 харлаар деп турар. Чаа 5 харлапкаш, мени сүрүп эгелээн. Шуут, кырганаай, меңээ бо игилден өөредип көрем дээш туруп берген. Оон соонда Мөңгүн-оол дүктеңмээчиге ам шуут бо хире мындыг чолдак бичии уруглуг мен, бичии игилден кылып берип көр дээримге, Мөңгүн-оол дүктеңмээчи черле шуут шыдаар кижи шуут апарган. Ана бие бо хире игил кылып берген аан. Ам эдип турда дээрге шуут чаптанчыг чүве дийин, үнүнүң чаражы. Оон соонда ам ол ам мен шуут ам башкызы апарган мен, ол уйнуумнуң аан. Ам шуут ана мен 9 шакка-даа чедир ажылдап-ажылдап чедип кээр мурнум манаваар дээр. Халып бээр аан. Боду халып бээр. Мен ол өөреникчини сүрүп маңнавас турган мен. Ам чеже-даа төрелимниң уруу-даа болза, дөмей-ле өөреникчим, башкым кылдыр ажылдаар апарган бис. Ол дээрге ам мындыг музыкальный школа эвес, ам бо шынап-ла өг-бүледе практика апарган, арга-дуржулга апарган. Ол кижи ам кырган-авазын көргештиң сонуургай берген. Ам оон соонда ам дөө ооң үелерде ышкаштың кырган-авазының игилин келгеш, оорлап ойнаар аргазы чок. Кырган-авазы үргүлчү чиктеп алгаш чоруй баар. Ынчап кээрге ам аргажы өөредип көр, кырган-авай, дээрге ам өөреткен мен. Ам ол өөреникчим база ам бо ам демги ла-солун ойнап турганы, баа сарыг куштуң ырын-даа ойнады, республика чергелиг мөөрейге-даа тииледи, Сарадакка-даа киржип турду, черле ана бодунуң бар турган күзели-биле каргыраалай база берген болуп турар өөреникчим уруу. Бичии уйнуум уруу аан. Ам ол ам узай берген, ол ынчангы бичии игили ам бажыңымда чыдар, мээң бажыңымда. Ам ооң орнунга мен бодумнуң ойнап чораан, эгелеп, ойнап эгелеп турган игилимни ол уруумга бердим. Бээримге ам бажыңында салып алган турар, ачазын база солун чүве игилдеп база мен өөреткен мен. Ачазы база бо башкы колледжинге дыңгылдай бөлүүнге кээп турган. Каргыраалаар чүве чок, хөөмейлээр. Ам ол игилди сагыш-сеткили игил тыртай бээрге, игилче күзей бээрге, чеде бергештиң ачазы оруткаш ойнап-ойнап ажылдап калып чоруй баар дээн чергелиг. Оон соонда уруу ам чеже ам онаалга алып турам, бичии дыштанывайн дээш халып баргаш, игилин ойнапкаштың, оон соонда чедип кээштиң, онаалгазын кылырга эки боор дээн чергелиг. Ындыг байдал ол төрелдерим өг-бүлезинде бар болуп тур. Ам бо хүн өг-бүлелер мындыг чүве ам. Чижээлээрге ам хөгжүмнү албан-биле дыңнап турар өг-бүле, ажы-төлүнүң кижизидилгезинге дээш дыңнап турар өг-бүле чок болуп турар. Ам демги чугаалааным Сузуки методиказында база мындыг болуп турар аргазында. Ол кичээлге албан авазы-биле кээр болуп турар аан. 2 харлыг кижини ам кым эккээр де, ындыг-ла ыйнаан. 5 харлыг-даа кижини ам улуг, кончуг улуг Токио хоорайга албан авазы-биле кээр. Авазы келгеш орар, авазында ном бар болуп турар аан. Бо дем силерниң кыдырааш дээн чергелиг. Мен ам ону көргештиң мынчаар ажыглап болур чүве-дир, бо чүве мынчаар чонга тарадыр база ажырбас чүве-дир дээштиң. Ам башкызы-биле уруу мынчаар ажылдап орар, ам силер ам сагыштаалап көрээлиңер, силер ам Ласолдуң авазы силер, а. Ласол 5 харлыг. Чээлдеп чедип, Ласол-биле мен мында ходушпайны ойнап турар бис. Силер мында ходушпайны көрүп турар силер. Мында ол сайзыраңгай чурттарда улуг кандыг-даа эртемниг улустар нота, хөгжүм сайгарып билир болуп турар. Ам ол оон соонда ол номнар дискилиг болуп турар. Ол Сузукиниң методиказында ноталыг номнары бар, ноталыг номнарында диски албан кирип турар болуп турар. Ол дискини албадал чокка өг-бүлеге албан дыңнаар негелде болуп турар. Уругга ындыг ол байдалче кирерин негээр болуп турар. Башкызы-биле ажылдаан соонда машинага-даа, өг-бүлезинге-даа, че, ам бо скрипканы дыңнаалы че дээш эвес, анаа-ла салып каар турган. Ону уруг дыңнаар турган, ону үргүлчү дыңнап өзер. Оон ынчангаштың ол ие дылы-биле, ие дылын өөренири-биле дөмей кылдыр хөгжүмнү, чугааланы өөренир болуп турар. Ам бо бызаанчыны база чоп ынчап болбас бис деп бис. Ийе, чоп болбас деп. Игилди чоп ынчап болбас деп бис. Демги ол мээң ол чугаалап турганым ажылымда үндезин тыварга-ла ойнап өөредири деп турар, ол белеткеп турар номум ам ашка-дөртке арай бергедеп турар мен. Ам чүгле саазын кырынга үндүрүп аар болуп турар мен. Ынчалза-даа ол чүвениң диски приложениези база бар чүве. Ам ону ам үндүрер байдалын база көөр-ле ийин ам. Бо номнарның база ам кижи бызаанчы ойнакчызының кыдыраажы дискилиг боор болза улам эки, флешка кожуп каар болза улам эки анда. Ол аялгаларның шуптузун ойнап каан, чараштап, чараш кончуг бызаанчы ойнакчылар ойнап каан болза ам, шынап-ла кайы-даа методикага, аргага арга чок ажыглап ойнап болур болуп тур. Ындыг чүве-дир. Улуу-биле четтирдивис бистиң аалдап келгениңерге, бистиң көрүкчүлеривис-биле бодалдарыңарны, хөй үеде чыгып келген медээлериңер-биле үлежип, уран чүүлүңер-биле биске үлежип келгениңерге улуг өөрүп четтирдивис. Четтирдивис силерге база. Ам бо силерниң бо ажыл-ижиңер ам-даа хөгжүп, черле харын ам бо Тыва төптү эгелеп турар үезинден эгелээштиң аажок өөрүп, Тыва төптүң иштинге ажылдаар аас-кежиктиг база болган кижи мен. Бо Тыва төптүң иштинге бичии өөреникчилерни база өөредип эгелээн башкыларның база бирээзи мен. Ынчап кээрге ам тыва хөгжүмнү ойнап чоруур база эки болуп турар аан. Тыва хөгжүм дээрге чүге дөө ол кыдырааштарда ырыларның сөстеринден бээр киирип каан чүвел дээрге, ам уран чүүл колледжизинде азы хөгжүм школазында уруглар чашпы-хемни ойнааштың, чашпы-хем ана аялга нота-биле билир болуп турар, ана аялгазын билир болуп турар. Чашпы-хем дээрге чүү чүвел, кайда чүвел? Ынчап кээрге чоннуң төөгүзү, этнографиязы апаар. Чоннуң дылы апаар аан. Сөзүн аалдар чайлаар аянчыктыг дээштиң чугаалап эгелээрге, ниитизи-биле делгем кылдыр өөренир болуп турар. Ынчап кээрге хөгжүм таварыштыр бис тыва культураның эдилекчилерин кижизидер болуп турар бис. Тыва культураның келир бистиң салгалдарывыска дамчыдар үнелиг кижилерин сомалап, кижизидип кылыр болуп турар бис. Ынчап кээрге ам каш харлыг сен, оглум, сен? 19. 19, ам 20 чыл болза 49 харлыг турар-дыр. 20 чыл болза 2040 чыл турар-дыр. Ам бо көргер даан, үе кандыг боор, кандыг дүрген базымныг өскерли-даа бээр болза, Чадамба-ла Соол болза, бо игилин кагбас, бызаанчызын кагбас, ал боду амырыг-адык-ла чоруур болза, чону дээш ажылдаар, чоннуң сагыш-сеткилин немнээр хөгжүмчү, хөөмейжи, чаштарны кижизидер башкы боор. Ынчангаштың бо биске берген бо аргаңар дээш улуу-биле өөрүп четтирип тур бис. Чон мурнунга бо мындыг чаа-ла бир чыл четпээн бичии өөреникчим-биле үнүп кээр база мээң аас-кежиим болуп тур. Ынчангаштың бо ужуражылгавысты түңнеп тура, мен бодаарымга, бо өөреникчиге экини күзеп, Чадамба-ла Соолдуң сагыш-сеткилинге хөгжүм-хөөмей шуут турумчуп, уялап чурттаар-ла болзун, курай-курай деп йөрээп каар бис. Курай, курай, курай.